Herri, þá hérna, já, þá ætlum við að fara núna í gegnum reglu fyrir diffrun og margfeldi tveggjafalla og hvernig við getum að einfaldan hátt fundið afleiðina af margfeldinu út frá afleiðinu á hvoru falli fyrir sig. Og þá er þetta þannig að við erum bara með tvöföll f og g. Og ég skrifa niður margfeldi að hérna kalla það f sinnum g og síðan er ég að taka x og setja það þarna inn í. Þannig að þetta er margfeldi af föllunum og það sem ég ætla að gera að það er að fá reglu fyrir afleiðina þessu. Nú þá setja ég sem sagt merki fyrir afleiðina, þannig að nú er ég með afleiðina af margfeldinu. Og reglan segir okkur þá að við getum tekið afleiðina fyrra fallinu f og sinnum seinna fallið g ódiffrað og plús og f ódiffrað og sinnum afleiðina g. Þannig að við sjáum að þessi regla er ekki svona þessi einfaldasta sem við hefum kannski óskað eftir, að við getum bara diffrað hvort fall fyrir sig og hérna og margfalda svo eftir. Og þannig að reglan segir okkur að þetta gildir ef f og g eru diffranleg. Í x, í punktinum x. Ok, nú við skulum fara í gegnum útleiðslu á þessu. Til þess að sjá hvernig þetta kemur bara út úr skilgreiningunni á afleiðu og við þurfum ekki til þess að gera þetta annað en svona smá algebru leikum við. Ok, þá getum við sagt hérna að fallið f sinnum g diffrað í punktinum x, að það er þó bara markgildið þegar að h stefnir á 0 af f sinnum g í punktinum x plus h. Þannig að þetta er fallið í punktinum x plus h mínus gildið á fallinu í punktinum x og deilt með h. Þetta er þá bara í samkvæmt skilgreiningu á afleiðu. Nú, þá þurfum við að umskrifa þetta dálítið. Og þá ætla ég að taka þetta eins og það kemur fyrir hérna. Ég er hérna með f sinnum g af x plus h og ég ætla að skrifa það bara sem þá f af x plus h sinnum g af x plus h. Svona. Og síðan að þá er ég með þennan lið hérna sem ég ætla að skrifa niður. Nú til þess að þetta er þæginda að þá ætla ég að skjóta þarna inn einu lið, draga hann frá og leggja hann svo við aftur. Þannig að ég ætla að taka mig þá til hérna og segja sem svo að ég ætla að draga hérna frá f af x sinnum g af x plus h. Svona. Og svo ætla ég að leggja það við aftur. F af x sinnum g af x plus h. Svona. Og þá hef ég engu breytt. Og síðan ætla ég að taka síðasta liðin sem var þarna, sem var f af x sinnum g af x. Og allt er þetta deilt með h. Og þá er ástæðan fyrir því að ég er að skjóta þessu inn á milli, að hún er þá í rauninni þú að ég ætla að skipta upp í tvennt hérna, að ég ætla að vera með hérna
þessa tvo liði annars vegar og taka svo þessa tvo liði saman hins vegar. Og þá sjáum við hvað gerist hjá okkur hérna. Við erum þá með þetta markgildi hérna og fyrra brotastykkið okkar sem er þetta hér, að þar sjáum við að gefa x plus h að það er sameiginlegt, þannig að ég get tekið það út fyrir sviga, þannig að fyrir fyrri liður minn að þá fæ ég f af x plus h mínus f af x, svona, og þetta sinnum g af x plus h. Og deilt með þá. Og þetta er þá fyrri liðurinn minn og svo tek ég seinni liðinn. Og hann er þá þannig að f af x sem ég með hér, það er sameiginlegt í báðum liðum, þannig að ég get tekið það út fyrir sviga. Þannig að þá tek ég f af x út fyrir sviga og svo fæ ég g af x plus h mínus g af x þá. Og deilt með h. Og þá sjáum við hvað gerist hjá okkur hérna, að þá get ég hérna tekið þetta saman, það er markgildið er h-stefnir á 0, að f af x plus h mínus f af x deilt með h hérna, og sinnum svo g af x plus h. Og ég get alveg skipt þessu upp í tvennt, það er nokkuð ljóst. Og svo tek ég seinni liðin hérna og þá er ég hérna með annars vegar f af x og svo hins vegar seinni liðin g af x plus h mínus g af x deilt með h. Svona. Og þá sjáum við bara hvernig þetta kemur út, að markgildið er h-stefnir á 0 af þessu brotastykki hér. Það er bara samkvæmt stílgreiningu afleiðan af f í punktinum x. Þannig að hérna er ég með f merkt í punktinum x og sinnum, og svo þarf ég að taka markgildið af þessu hérna, g af x plus h, og þegar h stefnir á 0, þá stefnir þetta hérna á x, og af því að fallin g er differenlegt að þá er líka samfellt, þannig að þá get ég sagt þetta er bara g af x. Og nákvæmlega eins fyrir seinni liðin, þar erum við með f af x og síðan sem hvað skilgreiningu afleiðu og þá er ég með g merkt af x hérna fyrir seinni liðin. Þannig að þá er komin sönnun á reglunni og það er kannski ágætt bara núna í leiðinni að taka einhvern mjög einfalt dæmi bara til þess að staðfesta fyrir okkur í einu ákveðnu tilviki að reglan virkar, að segjum að ég tæki nú dæmi þar sem f af x er bara jafnt og x í öðru og g af x er jafnt og x í fimmta og þá get ég reiknað út afleiðan á margfeldinu út frá reglunni og séð að það passar við það sem ég ætti von á. Nú, ef f af x er x í öðru, þá er afleiðan á því 2x, g af x er x í fimmta, þannig að afleiðan á því er 5x í fjórða. Og þá getum við beint reglun okkar.
og sagt sem svo að f sinnum g merkt af x, það er þá f merkt sinnum g og pluss f sinnum g merkt. Svona. Og það er þá jafnt og f merkt af x sem eru 2x sinnum g sem er x í fimmta og pluss f af x sem er x í öðru sinnum g merkt sem er 5x í fjórða. Og út úr þessu kemur þá 2x í sjötta og pluss 5x í sjötta. Þannig að þetta eru 7x í sjötta og við sjáum að það stemmir við það sem við vitum að f sinnum g af x, að það er jafnt og x í öðru sinnum x í fimmta sem er jafnt og x í sjöunda. Þannig að þá stemmir þetta sem sagt. En þetta er sem sagt almenn regla um það að við getum diffrað tvö föll, að þá getum við diffrað margfeldið og við erum klá. Takk.